Үтөке хенен эфирге сахасыра информационный бери күнү түмүктөр тахарыта студияга Татьяна Филиппова сүрүн сонунтан билегендерин. Казахстанга сылжыбыт сахасырын олохто октора Москвага көтөн келдилер. Жукускай Куракай бейде ыттыры тутуу үледе салганнар бүгүнгү балыгынын Павел Никифоров кепсияга. Күн күбей иелер онда оголуа кыллар олохторун туксарарга үгүс өрүттөк жахал буланынар. Улустарга саңа төрөбүт оголорго сүйүс тыгынчалак сертификаттары туттары үрүлөк түгөне болду. Кере айылгалак аммалуу хугар туризмы сайыннары инники соруктара Иван Яковлев сюжетигер. Бүлү трассага жону тейбит микроавтобус кыттылаак сол саахала таксыбыт чакчытынан сака сиринеге оройоннор иккердаларынага кийин силестиэлир салаата ирдебилге петтебет өңөнү оңоруу диэн бериберкени ыдар. Санаттакка аспыт күн Subaru Impreza массына Toyota кайсы кытта карсыхан агыс улухан кихи икки ого чейде. Билиген саахалга төбеспиттер бары балыхага сталлар. Бериберке түмүгүнөн сөптөк баарыны ылыныктыра. Казахстанга сылжыбыт саха сиринологтоктору Россияга көтөн келдилер. Кинилер ортолоргар баарусту жооннар, туристтер уна Казахстанга олорочулар. Оборона министерствете улуктообут аналы рейсинен келдилер. Бүгүн 12 стадион Москваттан саха сиригер көтүүга. Тас себеске уна республиканы роттарын жалаларгар министерствебе бүтөхек чакчытынан 30 агыз саха сиринологтого Казахстанга эвакуацияны күйдер. Балгенкетте связь улуктоотовут. Үскеге бүгүн өсө эти эвакуационные рейсы на котен келех тяхтер. Аттар онтон ол бүйгер сүрбе турист бар. Кенер онтон регулярный рейске бәлері билет тяхтер. Билен эти пока эти сөмелеттер Алматыга сөмелеттер көтелдерін кетелдер. Кенер бары бары связка балалар. То бар ағанан қатынан бірден қайтшылар олар. Илдархан коронавирусынан ылжы үксәбәтин туһугар сөптөк мерилери ылынарга сурдактаата. Айсен Николаев этеринен төһөдө коронавирусынан ылжы атчаатар өрөбүлдөр кенне көрдөрүү билле улаппыт. Аспыт неделяга 10 кихи ковид кассыстыбыт боллагана. Бу неделяга агым 5 кихи анализге бегергенмит. Муньякка эпитеринен республика саңа жыл өрөбүлдөрүн кенне омикрон штамм келитигер белем болуктак. Бүтөхек чакчынан Россияга микронга сыстыы сүйүс чеке түбелтете белетенер. Манан себестен муни муниципалитеттер вирусу бербер келер тез болжогон тетимирдерге онна эпид балыгынын көрө олорун качактыр мерени сухаллык ылынарга сурудактандылар. Быгыны ылыга хаалан эгер улустар амма үэхэ билүү горнай мириней нам өлөхме уусалдан чурапчы вакцинацияны күйүрдөктөктөр. Отон сухал штаб салаячытын солбияр Ольга Балапкина республикага омикрон штамма келетигер белемнени хамытын тухунан кепсайды. Кинди бары мерене ылынан сөптө хуле барар ден брифинг кемегер ихтиндерде. Санаттакка омикрон өрө турбудойду туттан келетчилерге эрде обсерватор арылан турар. При острых признаках острых респираторных заболеваний и вообще при признаках острых респираторных заболеваний в обязательном порядке предлагаем вам вызывать поликлиники по месту жительства, которые обязаны взять соответствующие, в том числе, тест и на новую коронавирусную инфекцию. В случае отказа медицинских работников взять непосредственно этот тест, необходимо сразу обращаться на горячую линию Министерства здравоохранения Республики. На настоящий момент оперативным штабом под руководством Айсен Сергеевича Николаева, главы Республики Саха-Якутия, принято решение об обязательной дезинфекции пространств, в которые сейчас у нас заходят дети, и об усилении контрольных мероприятий по соблюдению тех требований, которые предъявляются с точки зрения того, чтобы не распространять и уменьшить риск заболеваний новой коронавирусной инфекцией у детей, которые возвращаются с новогодних каникул. Салгы атын сонундарга Россия сопардара часка 6 километрден түргенлик аянна атактарына онна утары аян сыры балагатыгар таксар түбелтелергер колубунан жыланы көбүтөктөрө. Тустак сокон бүгүнгөттөн олокко кирди. Ыстыраба 200-тен 300 тыгынча сылкобай кедери болгон сөп. Итенне 2 сыл кедери көңүлдөрө быгылар кыкта. Каттан кехи таксар түгенигер көңүлү сарбыйы өссө 3 сыл кедери улаатар. Итенне 300-тен 500 тыгынча кедери ыстырап олоктонор кутталлак.
Чекускай коракка көңіл басқабар бұт ұттары туту үлеті түгірік суққы ғытылдар. Ақсынни хүрбә тоқсыз күніттен сағылан күн бүгінгі дері сухал білімнәғ болу режимі білдірілден. Онтон автодорожный окурка қысаллағ бұғы майголоқтынан үле тірәхінәғдік барар. Бүгін күніскі тұрғынан 359 ұты тұттылар. Павел Никифров сюжеті. Джакускайга бұт ұтылғыбыт үт уаз масыны тендетін қайта тардар видеоты күн бәғі социалны сетемлерге тарғанан бәр тәлбәқ кейіні жылап бұта. Бәл детер обургута да сүрдегі біт. Кейін қораққа сорағардығыр манны күттар, онтон сорағар арыйды кыралар кейі қасабат үйоқтырын сөп. Қайдақ түбі әргеттен. Күндігер әчелер бұт әскөтін әйге көңіл босқа бәйде бар бұт ұттары көрбіп болақытына Ықсаллах бұхығы майғығы гражданскі оборуынаға управленияға жоқызғы кене ориентиян білдірі. Қатын сөй қолабыра бұ Ленина 10 адресгі кәлдіп, проспект Ленина, онына дженігар иелері бар, онына қасты олақ, манда бұ ұттар таққалдары. Бұ ұттар тұстарынан бұхығы ол гражданскі оборуынаға бұдеген ориент білдірі. Түрдон түрд, түрдон үкі сүйірбі тоғыз. Қолабыра бұ ребін. Алло, здравствуйте. Хочу сообщить о безнадзорных собак по улице, по адресу проспект Ленина, 10. В подъезде? А, под домом. Под домом много собак. Заявочка номер 1191. Угу, передадим. Бу, иттар, елера, оғырытқа мүскәм, яқы сабат үйе құрдық, де бұ бар. Кейі құттадар. Бұманың бұғытта майғытта қалым арғы сұғынтан ұт бұғы өскен, жоқызғай бейгіні тарғанан өрәқан болы әне бұкеннеке өске әті. Оны тоқты тұғыры гражданскі оборуынаға ұнық салақ бұғығы майғығы управлияне түйінлері күнлері тұрулығар. Диспетчердер үкке болан сотору-сотору саяпқын ылан тұтар бірігайдығы ұйтан әлілер. Манны күлетімігер ақсынны ғы сүйірбе 90 күніттен балайды ұт алжарқайынан адағы ярат чабыт. Бүгінгі күнге осынан 359 ұт тұтылында күніш күнінді арнайына. Оны олана күн айы бейіға бөліқтір құмылдалдар. Үттары тұтуға ден күн ақсын 10-12 бөліқті ақсан тұрулығар. Маннаны жоқызғы қорат бағалығын жағалынан ситуацияны кейінден арылымды әлір. Оны экраңы тігір көстір нөмірі түліпе өңгітігір қатаан еңерен баран. Бар жан кейінлік сәңәрір ватсабын мүңі үттары білдірек қайме сөп. Сүрін спецедист Марианы Леон Тева оны бұхаран берді. Бұхаға болғанын жаннар заявқы ұталар. Үтқанна жарын адырығын бартын мұқырдық Адырғын ұриялар, қартысқа қолабыра ғыталылар. Оны ұттар қанан ғыншаларын бияқа қиылар, заявқа бұрағалылар. Атын арыттылар көдір қатты ғыталылар өте? Қартысқалар оқ деді? Қартысқа тауы ғыталылар, қартысқала қамай ғыталылар. Оны хембер бардың лабыт, қартысқа тауы ғыталылар, хембер көріқті ақпыт бардың. Ол видеоны қол бара тоқ бары? Бардың ұттақта түкірін бірігәдер өтін ебіла? Аха, бардың көрі өт видеолары, фотоны бардың көрі өт. Еті күрдің бірәдігі лоқты оғыңы интернеті туғанан тәрәхіне құлы әме ғытылылар. Уапсайынан кәлін кейін көрікі ұт бәйде баран көттал суаға бұтын қас ұйыппыт кейбіт білер әбіт. Бейді мәсават Үрте үрліп біт. Мы стараемся в стороны обходить подальше, потому что с маленьким ребенком вообще невозможно не убежать от них ничего. Просто вот так вот стороной обойдешь. Ой, туман на корыретем. А так, калин көрбе пінде. Бар әтілер. Бар әтілер ол әрі ағаятылар. Джокускайгы күн бүгін үті бұстақ кәмгі тұтар екі пуын өлір. Бейрі автодорожны оқырғар онтан бейрі Ачиченко ұлыссаға. Бұ уантан тақса күн егер 360 үт тұтылынна. Онтан сәтті он тұғыға алжарқай тақсы бұт автодорожны оқырғыттан. Павел Никифоров, Джулыс Иннекентьев, Саха телевидениеті, Джокускай. Дойдуға мұс ұстар маңнайғы күніттен социалны пенсия сұммата әтті ғылай сәтті суытай бірғанынан үрдіға. Оның бұға қолуан 11 түхінші сол көбайға, тәңнеге. Социалны пенсияны страховой бенсияны ұларғы сөпті ғыстағы суық кеге қабереллер. Білігін дойдуға маңнық төлі бірі 3 миллионтен тақсы кеге олар.
Быйыл ие капыталын сорок социальный төлбүрү олуннюу маңнайги күрүттен индексациялыктыра. Колбурга балтыра саагардери огону көрөн олурупа субие алын кеме үрдүга. Ону теңге имбелиттер, бетереннер, Сибирский союз, Россия геройдыра, социалистический үле геройдыра, ылар ыйдагы төлбүрдүрө улатыга. Оттон көрүллер наборга М-том, санаторийга путевка, темир солунан айынырга босқа билет, онна татын кирега. Билдерин курдуку үмүт сыл республикага ияганынар, онун себестен күн күбей ийелер, онна оголок ыллар олоктурун жахактарын тупсарарга үгү сүрүттөх жахал булананна. Бутугунан сихили Екатерина Мосова сюжетигер. Күрешан кии ытаан бебеерен аны Семеновтар сандарар күннере киниттен таксар. Кышан сунтар ылгыр төрдүс оголоро буалар. Эжиде уанна икки убайдаах 93 күнүгер орто дойдуга күөлехис кынан автономия үелеах белие керчигин уруйдаата. Ийелеах агытыгар үөрдө күтүтө сүйүс тыгынчалаак сертификат туттарылынна. Материнский капитал бирде тутталикпит. Эше бий бу сүйүс тыгынча берделер. Где тут Биэс онна онтон элбах оголоох ыллар жие ылалларыгар икең арттан 3 миллионге тие бир-бири мелеах төлөбүр берилер. Сылгы ортотунан 34 ыл оннук көмөгө тиксер. Итерээри билигин дагыны тыгынча агыс сүйстөн таксы ыл угун уажаратын кетэхер көйүтер. Жабык ыалга 5 ыл ийгер төлөрүяктаяк. Бюджеты түттен элбах качы көрүлгөн даана болор. Билигин де биги бул хитерилеах баласы органдары эдеттүр үлдө алыр робот, аттуу агылыр робот бюджетке эбий болуктаган. Аз бытсылдарга 200 миллион көрүлөр болгонун билген бала чалбакты көрүлгөн даана болор. Амырак саналаак 204 түйөт ыл 600 агыгон огону ийдалан ияга тапталыгар сылаанидар. Алия, Зоя, Вика, Роза и Валера наш самый маленький. Нуримановтар Сергей Олохтоох Иллягыл. Кергенилер табарыстыра соғучу Олохтон туран кеннер түйер тоғылырын бейдергер бастан идел бұттырам. Ол кенне өссе иккени бүйбейдегерге сүбелес биттерем. Оғыларго Олох жолын беляқтен сайын ақсын ара сирге күрейдейлер. Кыргыттар жеті бүгін өмірділер истенен ұрхудан, оңен күрілен оғыс аз көйчіктене дейек келер. 38. Маныха күн күбей ие этеринен элбах оолох ыллар курдук статус олохтонору буаллар диен. Ону теңе үле дуоговара түерсилиннагана төөлөөх көмө тирех буулуугай дийре орунаах. Успейдабаккын үле кардаганы элбах огону кытта улихин буллагана кадер камнастаан иен олор доллары болтоотурда уй дуоговарынан иен олор доллары болтобулар чейинде буулуга биттиханыбын. Олох очуругар долгунугар оғыстар быт ғырхан итилеақ оғыну кие қараңару әппетнестеақ. Маныға бұсылтан сағалаан жүкүскега анал кейін тұтылуаған. Бұйыл бұра ега тобулдан номну үс сылынан бүтере тұрымнанар. Жүкүскег қоракка бұ приспособленні желерге олор бұ бұт үс женнен білігін болағына әдебе ұратырукаттан тұросы бұт бұпрос бұт бұ бұхарылынан әттен бе әмесі дәуін өрі бұт ұнна бұра егігір білігін де типовой жыңнақ же тұтылан келе бе олған интересті ақ бұт ол бе ға Бүгі министерсіздері бұл баққы, осынан бұл республикасы дейтігер әме бір ұлақ ұлық бұлы демек бе жүрдіғаны рәне біт. Бұйылғы есілігір 5-10-на 10-тан әлбәқ ұлық ғылырға бір чепчетті нолуаққа бұланынар. Саңа келдері Қамсабад бай дуал түйәнігер көрілігі ол сапуынан ұтахалынан ұлықтақ жағалталар көк нәм болуқтыра.
Бу ортода дүгә киякка күн күбейете, самай күндү кейте болар. Республикадан билген 31 аңар тыгынча үстен элбаголах жекерген бар, оны тенге 2 тыгынча 200 келенге 5-10 элбаголах ғылар балар. Жекенлер олықтыры жақтыра тұпсырыгар, иесіла төхүй болуден бұқабары әрінелдер. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Саңа үйіммет сылға Покровскай, оның Кураққа, Иннокентий, оның Илона Денкрашанлар күн серін көрін, түріп беттері Саха Асасыр сүйіз сылынан, сүйіз тұнчы салқобай сумалақ сертификаты үйрілің бұғыға тұттылар. Білейтен әттәққа түріп беттер көрілдер үбі ағыз қайысқанан туған ықтыра. Қолбыра оға үйерағар, же кәрген сыңеланғар, олырор дені тұпсарығыға, масқынатылығыға, оннан атыңға ұйтықтырын сөп. 6 января тарапта, 3 килял тэгэ салтау. Унисикки часка. Унисикки часка. Уяғына 3 килял тэгэ салтау, 5 сантиметрэгэ. Бу сертификатэд бейгэт тон 9-ын хаяры. Улучшение жилищных условий тут там уходу, скорее всего. Оттон үйе әбілуге ме саңа түрі әбіт оғыларға сүйіз тэгэнчалағы сертификаттары тұтыран сағылатылар. Олтуғынан Валерия Толтырева сырдадыр. Үйәһе білулуғығар сыл маңнаги күннәргәр түйет оға күн серін көрді. Икі кыз, оны икі уал, елі ағаларғар күнді бәләқ болулар. Үйірілеқтер әхәңе үйе оғылыра дейін үстігінші сумалағы сертификаттарын сәмей бәләқтері себекке жөрбетін тұттартатылар, әдір елер әлбәқ әғдатыларын еттілер. Сейчас рожают женщины 2000-х годов, 90-х годов. В то время было очень сложно. Поэтому в то время как раз рождаемость и упала. Поэтому количество фертильных женщин, женщин, которые способны родить, сейчас снизилось вообще по России в целом. Харбалах нелеген олықтағы Диана Борисова тұқсынню үхіз күнін кейхәтігірі үз кейлі төз үз яғаннағы 5 сантиметр ұғыннақ мапманы кыз оғыны түрән алманы ғытын үйе атын сүкті. Диана оғыта үйе білулуғығар бастығыннан күн сірін көрбіті. Бүрін бәрдіне тәлдері бі бастан күттан мұдым ағай. Ері вақ болу ден. Антыған анны бұл бұта жүрген мәді тұрау бі. Хаталы рейні жүй байы бі сәйенлері. Саха Республикадан Илдархана 2 тыгынча сүрбейкке сылы республикаға ие сылынан билерін сүйіз тыгынчылағы сертификаты Қазбидди бұйыл тұра өтияға салғы тұттарды иқтара. Валерия Золотырева, Александра Адамов, Саха телевидениета, Вюхай Білу. Бұйыл Хүрбал тұсты күлін ұтылар, Иннекеге қарды научный практический конференцияға республика барылу ұттан тұғыншалты үстен тақса скола өріне әчеті күттар. Коронавирус жаңа атырған ұтынан, кейірбит қайчығынан бөдің конференция 200 күлін онлайн кебінен ұтылар. 90-й ақсыз 15 күннергер, 5-11 класс өріне әчілері 35 қайысқынан үлелерін білігінлер ектірі. Кенелер сүрінден экология теметін тары біттар, холыбыр олар ойыру бағартан қырыстағын, ербет тоңы өрети күрді қайысқаларға жаныған чинчей ұйыдалар. Тыгынча алты үстен тақсыса оғыны беге ахваттан бүтін республиканы бартын кыдынар алыра бұд. Үксін темалар бұд, конечно, бұдығын экология түгер, информатика түгер, программирование, техносферной безопасности на аты бұд, беге бір направлене, да. Опсайнан бұ маннык темалар тұн. Бахар там было, блин, коронавирусная ситуация там было, была медицина, экология, это олгун чинчие турдиха, олорга актуальный госпола. Республика кәкке ұлыстырғыр туристический кластердар дәрияқтыры. Джону сыйнятар қайысқаға үлелігер урбаниеттар бір сетім турдар олық тұқтыры. Аммал ұғығар бұ сала асайдарын тұғығар тұқ үле ұтыларын келер материалға көрін. Республика хигер сайын қанна дуғыя сыньяныққа сөбей дете қайгүз кихи амманы сүбәлеға. Урукку кемге сыньянаачылар өріз берігер палатканан түхәребет болақтарына білеген кем ердебілінен амма сүнінен жоғыз турбазалар сыньянар қонар джейлер кемпиннар сыллата білле тұралылар. Болугур нехилегер туризм хайсхатыгар әмия қазды кихи түбігірер, олартон бір дестері Ульяна Кузьмина. Кені түйет 5 сыллағыты өрі сүрдігер тұрар әрге сайлық жетін сөргүтен сайының туристері түхәрен сыннятар. Сонын хайсхаға үлелігер кихи бұлана киен. Оманна сөбей медальна восточный гектар бі өрі сқытылым үрәққаты ел бұтым. Он только вам была круглогодичный лечебно-здоровительный центр. А мы кытыла ден ағық пын бағарабын. Тәне проекторға, программаларға не аты бітнаттан пока тоқы тіксқа елікпет, отта елікеге тоқы кластерге кейбіпет, амма лоғы туризм, отта нонын тоқы программа шөйді қапсарыны біттен.
Улууска бир келем туризм сетиментариер иннеттен үгү сүлө ытыллар. Колобура турист аммага келем баран сөтүөлән жеженнән эре барбакка историяга кирбит сери оту көрөн истен төрү жарга өрө тутар жону кытта ыкса алтыган билсем барыктак. Эмистер ити хайскага туспа ураты көрүлөктөр. Убаровтар жекерген атынан сылжан элек серин отун сылгыт түбүгүн үгэхи сери тумы көрдөрөр багалактар. Аспыт сыл маңнагы сынянаачылар келен дохуя сынянан конон эрен барбыттар. Антон быйыл ишке күшкөн сары жабыт, антон быйыл боролан көрдүбүт. Онтук бүйдө антон табылды көрдүк болла. Ол элети кохунжан бу беге булырга өбүгө номокка эмиш, не бу эмиш эме акын ден бу үйянга тилибит кине бу эмиш деген баштагынан кине бу кохуна калан көрөн барбыт эмиш эмиш дерин. Ол ен ол тугун атын ламыт баллана бу тукайат. Инен проект атамыт. Инен жарык нары жабыт. Агротуризм хайсхата же ити үйәт элебит ситеме силигин ситерие. Опсайнан амма кере айылгатынан эре болбакка үйәңе историяга кирбит үгүс номок түбелте болбут сирдердер. Колобра революция кемигер сахал сыхыга болбут кирсини ким билбет болой. Оттон итини барытын бир тихи коңордокко улуус рукутун билиңитин кепсир берт интерехине сыры таксыбит. Маныха суол иис уот күөс у харба пуруха туристтер эре болбакка сынялаңы териячилери эмие долгутар. Улус адыгар халура арендага лесной фонтанынан баран уже урбанитага береге халуры билимни билимнеген булуктах ына халура келлектерине жондор уже ари билим оттах ин улахардагы келлерин күрдүк. Оттон ол барыта локко кийлерин тухугар улуус салалтата предпринимателлер ыраата барбакка үбүлүр өйүр жону терилтелери булар тардар неманы тобулуктактар. Очотугар туризм кайсхата атагар туран дохуот үп аксарга бир сүрүн саланын болугам. Иван Яковлев, Анна Васильева, Семен Семенов, Саха телевидениете аммалуха. Аллара бестеякка Николай Тарыскай керегер. Республика көңіл тустуга 6-10 бехіз чемпионаты болла. Финалга чағылқай бірқсыларда қапсығылар, болғымтану тартылар. Сунтартан Лев Павлов, орта қалыматтан Андриан Ленскай, мәңеттен Станислав Семнабоев күрдік әдер бөгістер тақсан ехелері көрәчілер сүргелерін көтіқті. Петр Константинов, Виктор Расадин, Константин Власов, Герман Ускинов, Иннокенти Иннокентев күрдік республика күйісті бөгістері бұда сырыға тақсылақтық тұғынылар. Түмікке мәңе қаңылас баста Чурапчы 2 сунтар 101 истек места тигисте. Кыйын кеме ханы? Кыйын бастан туран жаммаран ибин. Оғынна ием катаспитағай бұл кыйар бін. Оғынна там бұл бүйін кара кәлбейт бәхә жібіт балайшықтаға, тұстыны карачыларға. Отон бүлүү куратыгар саңа сыл маңнайгы күннергер теннис күрәга ыйтыллара үтүү кеске кубулуйда. Күрәктеги чагылкай түгеннериттен Александра Хабычарова кепсир. Кыргызстандан төрүттөк Лидия Васильева күрәктеги көктөк кыттыгылаага ол курдук оскуала сагаттан күн бүгүнүгер диери спорду өрө тутан келбит сетте 12 саастак Лидия Васильевна курук камсана сылжар онтон ол түмүгө доробуя төрдө диер спорт бетерене. Ондан мен этем эте бу Оскола хаптан жарыктанар боллакка кибете. Ол жарыгын бракбакка бачаңа дыхытта дробы боллакка себебит. Университетке юнна хидем мен опсайнан кайхереттуна барбытым. Онтон бу кален үлхеп болам барам мен тыгынча 900 алган сетте халлакка бол оскол тенгиге тептері көсбітім. Манны тепсол тенгиге мия икистанер кипті кейімнен бола мақарып алексер сергейбіз кені. Бейтіне барып түтімен бұл бүйірі өнін теннисеттері мұнен бәбіт тұспы қалектеп боламын бачаңа дұғы салайын кәлі. Бүлі қоратығар остол теннихін тарғатар сайынларар соруқтақ үліні қамнағы терігер энтузиаст бәтерен ұчуытал Алексей Макаров болар. Кене көғілі әхінінен Уан Салтан бәттіқ саңа жыл ұғын өребілдерігер спорт бүкөрінген сәргәтчілер түмселлері үтіе үгәске сылы бұға күтілік күрекқа көбілойды. 4-6-15 жылақтан әшілден, ұтымнақтық әшілден, әтті 10 жылақ қадылы, че орты 10 жылақ күрдік тағымға тақсы бітім. Үзі жәрікпін, үйрақпін бітірен баран, бірақ батағым, дөдібар кәлен баран, әсті ол тенігінен сөйлен жәріктің әбін, оңынна оғылыру, әмі үзі жәрікке, әмі ұйан бар бітім.
Урукусалларга спортсменнар остол кенигер эреке ылагы баһарар боллактарына билеген үскөрүнгө көн көрсөлдөр. Ити-тиеңиз дарц итенне добат. Онуха быйылгы күрәктә хиге ыллы сытар үһә бүлүттен команда келен күрәктин ахынын өссө үрдетте. 400 бес кластан хаглан республика мисилләр болбутум. Бастыр 2 сөһүс болбутум. Антон же сериссизге күрәктә хиләргә бәхтеҗәр болбутум. Үһә бүлүттен 4 болан келдибет. Манны тренер бит дивита Владимир Федорович. Аны Караковлар дивита тренер дивита анты бийдин гырдылар. Шатыке. Анта үчөй багай жаны механа бар. Манны улага таркыттар манны эчилери мечөй ман шипы заман хаякка үрөн якка хап манны Караковлар басынан туга билбеттер бу шипыны. Анны манны эчилерлер манны опыт алалар деген. Эти курду көсө бир истин үчүгө көрсүү саңа сылы арыйда кыйлактыр үйдөбүнүк белектери туттулар түстеригер метелдери күлүмүрдеттилер. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Манан сонун үтүмүктүбүн биге тахарлар бутун НВК саха сайтыгар YouTube каналыгар күнөтө көрөкөтүнсөп. Этиңге болом кырсакадыра.